Webafowethu kuthiwa ke Themba ke mqala ke uzogwinya kodwa ke la sithi ke Themba ke izindlebe khona ke ezizokuzwa. Angikusho ke muva lokhu ke emva kokuba ke igcwame lisho umthandeni ke umfoka amanqele ke eseveza ngokusobala ke ukuthi ke ukudla ke kwabalandeli bakhe ke kwendlebe sekulungile. Nakho ke akubhalile uthe video promo ke lapha ke wasethi ke labhodla ke ibhubesi ke la ka Nyathi ke lapha ke izizwe zonke ke uthi ke zigade ke isilomo ke sezwe ke lapha ke uthi ke ixegisa ntambo ke lapha ke isidlamzila ke sakwamhlaba kusho yena ke umthandeni ke igcokama ke elisha ke lapha ke bafowethu siyakhumbula ke bafowethu ke ukuthi ke amakhotha ngqoko ke asewuhlanganisile ke unyaka ke lapha ke njengoba ke bengakaze ke akhiphe selokhu ke wakhipha ke le album ke egile imhlolo ke lapha ke njengoba ke sephinde ke ethembisa ke abalandeli bakhe ke lapha ke ukuthi na kanjani ke i-video promo ke izohlala ke maduze ke lapha ke noma ngayibekile i-date ke kodwa kuyakhombisa ukuthi ke kuleli viki ke khona ke umthandeni ke afuna ke ukwenzela ke abalandeli bakhe ke lapha ke ama-Red Nation. Siyakhumbula futhi bafowethu ukuthi ke ibhekwe ngamehla abomvu ke le album ke emva kwe-album ke enhle ke ayinoma ke ayenze kahle ke amakhotha ngqoko ke lapha ke abantu abaningi ke banethemba lokuthi ke nakulokhu ke uzokwenza ke isifanayo ke lapha ke ingakho ke esevezile ke lapha ke nasenkundleni zokuxhumana ukuthi ke ukhona ke okuzayo ke okuyi-video promo ke abantu abaningi ke abawuvali ke umlomo ke lapha ke ikakhulukazi ke nangawo ke lamazwi ke awabhale lapha ke ekhasini lakhe ke akhomba ngokusobala ke lapha ke ukuthi ke lensizwa ke ifikile futhi ke igalelekile ke lapha ke thina ke sikuthatha sekubeke ke ukuze ke mbulo samakhaya ke uhlale wazi ke ukuthi ke kwenzakalani ke awuphinde ke ungibambe ke kwezinye ke engizokutholela zona ke lapha ke ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde ke ulike lama video ke uphinde lapha ke ushare ke lama video ke esikwenzela wona bafowethu usuku ke luniphathe kahle.